Vamos a la barrera, dos a la barrera, dos. Ahí son tres, dos, acá. Arquero, atento. Dale, Saline. ahí salimos rápido. Dale. Agarramos a uno con uno. Arquero. Tranquilo. Buscalo sin move. Ahí está. Elian, ese es tuyo, mirá, este es tuyo, Dale, Elian, dale. No, de ello es. Vamos a marcar a uno. Uno agarra ese y otro al otro. Ahí está, ese pasa por vos. Ahí lo dejamos jugar. Arquero. Tranquilo, Beni.
¿Agua trajiste? Y lo teníamos perdiendo 3-2. ¿Vos viniste el jueves? Pero sí, ¿jugaron ustedes? Tío, bien arriba. Igual creo que ustedes fueron más tarde o más temprano. Tranqui, vamos a quitar la selección. Sacaste la garrata afuera. Uno está sobrando ahí. Sí. No podíamos, Ya. no podíamos quedar fuera ahí. 22, anda con el 22.
ese. Ahí está. Ustedes dos hasta ahora. Del otro equipo va a ser ocasional todavía. O capaz que hay algunos, pero capaz que parecen de otra categoría. Pero capaz que no hay ninguno de ellos. Dale. El arquero. Ahora España y Francia chocan, ¿no? Sí, semifinales. Oh. ¿Quién dice que gana, Juaco? Lo que pasa es que España ya le ganó anteriormente. Ah, así estaba diciendo. Sí, Ganó ¿verdad? 5-4 y después va 1 a partido. Ah, sí. Sí, en la Eurocopa. Me hace España. Yo te digo la verdad. Prefiero más a España que a Francia, te digo. ¿En serio? Francia son máquinas, mira. Esos son máquinas. Ese Mbappé parece una liebre. Te ha hecho una liebre, amigo. Es un puma corriendo. Sí. Erró un penal. Y Después, después metió mal. un golazo. No, golazo. Pero después estaba escuchando un periodista que decía, tenía razón, dice, el único que le hizo partido fue Paraguay. Es verdad. Sí, sí, 1-0. Lo único que hizo Paraguay convertir ese penal. Porque si no Paraguay lo llevaba a los penales, no sé. Y no sabemos qué va a pasar.